العالمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المصطفى المبعوث رحمة للعالمين، محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Saguna na sia tanu kanu kapedtalus tanu kanu pangagian tanu pantag sa kanu pat timan a dalil sa saben-sabenal na aden su Allah a namarihala nangaden sa kanu langun nu inaden nin. Sia tanu kanu ikatelu a dalil, ya maitu na ad-dalilu al-fitrah. Ya pidtalu a nia dalil fitrah na dalil sa kinapangaden salkita. Nambalutu ta sa kanu kinapangaden salkita i makakilala ta atawa ka matagu ta sa ginawa i aden su Allah. Nia ba fitrah ba nia na amayka da makaampis sa kanu taw na ya andang a binaluyan salkanin na Muslim. Ya andang a binaluyan kanu taw na kumilala sa kanu kaisaisa nu Allah. Ya awal u taw na Muslim. Tembu ba antu pidtalu nu Nabi, kullu mauludin yuladu alal fitrah. Langun na pimbata, na pimbata sekanin kanu fitrah. Ya pidtalu a fitrah na kumilala sekanin sa kanu kaisaisa nu Allah Rabbul Alamin. Antu ba i binaluyan salkanin. Binaluy su langun nu pimbata na pimbata sekanin sa fitrah a kumilala, ya maana nin na kumilala sekanin kanu binaluyan salkanin antu a. Uway, langun nu pimbata na pimbata sekanin sia sa kanu inaduman antu salkanin. Sia kanu binaluyan antu salkanin. Ya ba antu binaluyan kanu taw na Muslim sekanin. Kumilala sekanin kanu kaisaisa nu Allah. Tu ba antu? Ugaid na ya nin bu intu ba ganggula na amayka sabap sa kanu embabala kanu taw sia kanu biwang kawanan nin na pakasapeng, biwang kawanan nin na kakufur atawa syirik, na entu ba i pakasapeng kanu fitrah antu. Ya nin maana fitrah antu na endu bu sekanin, endu bu pembuat su fitrah, amayka dala makasapeng kanu embala-bala kanu manusia antu. Da makatarbiya lun, ya nin maana na si ama nin na dikena kafir, si ama nin na dikena Majusi, dikena Yahudi, tu ba antu tig nin abawahu yuhawwidanihi wa yumajjisanihi. Ina, ya nin maana fitrah antu aden antu makaidsa ka panun antu ka di ba nadtanggit u manusia i kumilala sekanin sa aden su Allah? Ya nin sawal uway, ugaid a su Allah bun menem i nangaden sa kanu enggagaisa a bilang entu ba i bilang entu ba i dili kakilala nu taw antu, makasalimpang kanu taw antu, makasapeng kanu fitrah nu taw antu. Makasapeng kanu fitrah nu taw antu. Na ya nin maana na amayka su taw ka mapia i lekanin a fitrah, uway, ya nin maana su fitrah antu na aden aden makhluk a dikena mapipitra nin. Uway, ya ku kahanda antu a pitra na su kuana nin. Uway, dikena maitu besen. Aden antu taw na dikena mapia i nabetadan nu fitra nin. Na ma-divert su lekanin antu a fitra sa embaluy sekanin a Majusi. Upama ka ya nakabalibet sa lekanin na Majusi. Embaluy sekanin a Nasrani, su fitra nin antu na di penggampung sabap sa kanu nakabalibet antu sa lekanin. Na ya pan ped na nadtanggit u manusia sa kanu kinaaden sa lekanin, bagu sekanin lemiu sia sa dunia, na nakilala nin, nakakilala su manusia sa salakaw pan sa maitu ba bitiala tanu antu, a maitu ba kaaden, na andang a nakakilala su manusia sa aden su Allah Rabbul Alamin. Pidtalu nu Allah sia sa Suratu Suratul A'raf, ayat a 172, 72, 70 taman sa 73. Ba'da a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa idh akhadha rabbuka min bani Adama ala dhuhurihim dzurriyyatahum. Kalendem ka ya Muhammad i su timpu a minumbal su Allah sa kapasadan sa kanu manga Banu Adam, sa kanu kutika a linemiu silan, nakabpun silan sa kanu sulbi nu ama nilan. Nakabpun silan kanu sulbi ni ama nilan, taman sa makaliu den silan sia sa kanu, lemiu den silan sia sa kanu tian ni ina nilan, na andang a inidsan silan, pinadsaksi silan. Tig u Allah ba, kanu timpu a gemanat silan, dikena ba saki i Kadenan nu na marihala salkanu, beridziki salkanu? Ya nilan pidtalu, qalu, wa ashhadahum ala anfusihim, endu pinadsaksian nu Allah su entu a kaisa-isa nin kanu ginawa nilan. Tig u Allah, alastu birabbikum? Dikena ba saki i namarihala salkanu? Kena saki ba i nangaden salkanu? Tig pan u bes ped a kadtalu-talu na kena ba saki Kadenan nu? Qalu, ya nadtalu nu manga kaaden nu Allah kanu entu a timpu, gemanat silan kanu kinaliu nilan sia sa kanu sulbi nu ama nilan, min dhuhurihim. Taman sa kanu kaliu nilan sia sa dunia. Na ya nilan pidtalu, na qalu bala. Ya nilan pidtalu a, seka i Kadenan nami. Seka i namarihala salkami. An taqulu yaumal qiyamati inna kunna an hadza ghafilin. Ka abung intu sa di kanu makadawa sa gay nu hari kiamat sa nalipatan nu. Dalem ka maitu na inampawan pamun nu Allah intu. Kagina aden antu makadtalu ka sa na upama ka nalipatan nilan besen mambu. Na ngintu ka gasiksa su taw sa kanu nalipatan nin? Di ba di gasiksa su taw kanu kalipatan nin? Ya nin sawal, na tembu ba entu para di den intu da den lu pembitialan lun, da den intu da upama nin na di den pegkalendu i bitiala, na entu ba i ped antu, Entu ba i ped antu a hikmah a kinasugu nu Allah kanu manga rasul, ka endu intu pakaawa kanu dawa nilan i maya nalipatanan nami su entu. Na upama su sabap sa kanu kinauma nu manga rasul, na da den dawa nu entain, di den makadawa su entain sa tig nin nalipatanan ku man intu a kapasadan. Upama ka makadawa na ngintu da makauma sa leka su rasul, su manga sinugu, tu ba entu midsaliu-saliu su manga anbiya. Kagina ibagawa intu sa kanu maya ba, aden antu na ibagawa sa kanu maya ba a dawa. أو تقولوا إنما أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعدهم. Atawa ka ibagawa su entu a kapasadan na ibagawa kanu madtalu nu, dawa nu, sa maya sekami man, na ya man, ya nami nanggulamanan, na ya man sinemakutu, ya man minggalebek sa kakupuran, na su manga lukes ami, na sekami, na pamilya kami bu. Na di kami mataksil. Tu ba i sabiti ayat tanu antu na maya, sabap man si ama nami na Yahudi, si ina nami na Nasrani, na panun antu ka kena man sabap sa lekami kinakapir a nia. Sabap sa kanilan. Na أفتهلكنا بما فعل المبطلون, enduken ka gasiksa kami nu, atawa ka masiksa kami sa sabap man sa galebekan nu manga silan antu a migkupur a nangauna sa lekami. Na sabap sa kanu entu na ibagawa pamun. Ibagawa pamun, makaawa pamun su kinasugu nu Allah kanu manga rasul. Na ibagawa pamun intu sa kanu entu ba a dawa. Kagina dua timan i dawa nilan. Ikaisa nalipatanan nilan. Upama ka dumawa ta, aden antu na nalipatan ta. Aden antu na idawa ta si ama ta. Na kagina ka maitu, na di ka den makadawa, ka sinugu sa leka nu Allah su manga rasul. Sinugu nu Allah su manga nabi. Saguna den na da manga anbiya, ugaid a nan su manga ulama a warasatul anbiya, na di ka den makadawa. So nia ba i dalil, balinganan ku, isa, ikadua, ikatelu a dalil sa aden su Allah na ad-dalilu bil fitrah. Ya nin maana i fitrah, na kinaaden sa leka, na andang a inadenan den sa leka, inaden sa leka, atawa ka nambalutu nengka i kumilala ka sa aden su Allah Rabbul Alamin. Ugaid bu, na aden antu na su fitrah, na kasepengan sa lekanin u makabalibet sa lekanin. Amaika ya makabalibet sa lekanin i Majusi, na embaluy, aden antu na embaluy su fitrah antu sa Majusi. Amaika ya nakabalibet sa lekanin i Nasrani na embaluy su entu a kasapengan su entu a fitrah, kena besen su fitrah i pembaluy. Uway, kasapengan su entu a fitrah sa Majusi, akida na Majusi. Uway, para maawa i entu langun. Da den, di ka den makadawa, na sinugu nu Allah su manga rasul, sa ula-ula intu a ibagawa tanu, ipakaawa sa kanu dawa nengka antu. Ya nin ped ba nia manga tanda. Na ilay ka ba sa manga madakel i sia sa pakauma sia ba sa nia ba sa pustu ku ba nia. Sia sa library, manga taw a pembalik Islam. Beludep sa Islam. Na madakel i nakambitiala ku. Ngintu i ganat nengka pan, ngintu su kawawatay nengka pan na mangka den, Kristiano ka den. Na aden antu makasawal sa laki, tig nin, ya nin kabantang, kuya, na iganat pan sa ganatan, na di den pakatalima i ginawa ku sa ya ta simban na kayu. Di den pakatalima i ginawa ku sa ya ta pangningen nian na kayu atawa ka watu a sekita bun i mibanday lun. Kagina entu ba a taw na mapia i lekanin a fitrah. Dala, mapia pan sa maitu a Apia pan upama nin mabagel lekanin a fitrah, apia pan ngin i nakabalibet salkanin, ugaid tigin na di aku menem pakadtalu kagina aden antu tigin na bangabungan ta bun i kalipungetan ta na lukes ta. Endu dala laki tampila. Na ilay ka ba? Nia ba i pedtalun ku a nia, dalilul fitrah, sa saben-sabenal amayka su mapia su fitrah nu taw, mabagel su fitrah nu taw antu atawa ka upama na tig pan u ped a fighting spirit u taw antu, na apia endaw sekanin makasimbul, apia pan sekanin lu kanu embala-bala, nia pan nakaputus salkanin na Yahudi, Nasrani, mabagel ina nin, ama nin, amayka su fitrah nin na di kagaga a sabap sa kanu fighting spirit nin, na di sekanin magaga. Na ikaisa intu a dalil, ikatelu intu a dalil sa saben-sabenal a aden su Allah Rabbul Alamin. Ya nin mana kinaganat ta pan, na sa kanu kinaaden ta, na magidsan i lu kanu apu ta Adam alaihi salam. Ka nia ba ayat na aden manga tafsir lun a ped. Ugaid a sia ku kinua sa kanu matalima nu ginawa ta, sia sa kanu kinadtalu nu Allah Rabbul Alamin sa nia ba ayat, a tigin a nia, "Idh akhadha rabbuka min bani Adama min zuhurihim." Tademi ka ya Muhammad, su kutika a minumbal su Namarihala sa leka sa kapasadan kanu manga katupuan nu Adam, sa kanu min zuhurihim, sa kanu kinaganat nilan sa kanu sulbi ni ama nilan. Taman sa lumiu den silan sia sa dunia. Na wa ashhadahum ala anfusihim, pinadsaksian nu Allah su entu a kapasadan sa kanu ginawa nilan, mismo su ginawa nilan i midsaksi. Sa inidsa nu Allah kanilan sa ula-ula, inilay silan. U ngin-ngin i kanilan, ngin i kanilan. Dikena silan pineges. Ugaid na pinailay sa kanilan andang u ngin ba i tidtu-tidtu. Na ya nilan saw kadtalu, tig u Allah, "Alastu birabbikum?" Kena ba saki i Kadnan nu? Ya nilan nadtalu, "Bala, seka i Kadnan nami. Seka i namarihala sa lekami. Seka i partuhanan nami. Seka i namaluy sa lekami. Namaluy kanu langun nu kaaden." Qalu bala shahidna, pidsaksian nami. Pidsaksian nami i saben-sabenal na seka i namarihala sa lekami, seka i nangaden sa lekami, nia ba i fitrah. An taqulu yaumal qiyamati inna kunna an hadza ghafilin. Abung intu sa di nu madtalu sa gay na hari kiamat i nalipatan nu. Abung intu sa di nu madtalu sa gay na hari kiamat i naglipatan nu ka andang a pinadtanggit sa lekanu. Ugaid menem na da pamun lu jadab. Ka aden antu na makadawa, demawa pamun su manusia. Tu ba tu sinugu nu Allah su manga rasul. Tu ba tu, amaingka gay na hari kiamat na idsan silan nu, "Alam ya'tikum rusulun min anfusikum?" Da makauma sa lekanu i manga rasul a sambun sa lekanu a manga sambun bun sa lekanu. U Arab na Arab. Ya ba entu, ya maitu na su rasul a upama nin na rasul a bun sa Allah. Endu su manga rasul antu a warasatul anbiya. Upama na uman i isa a nangagi kanu agama, nangagi kanu, nawarisan nin su, nakakua kanu entu a pusaka nu Nabi. Na entu ba i rasul menem lu kanu entu a kauman. Na amaika aden, na aden. Au taqulu innama asyraka aba'una min qabl wa kunna dzurriyyatan min ba'dihim. Atawa ka aden antu na madtalu nu i ya man saben-sabenal ya man simakutu sia awal nin na su manga lukes ami, manga nauna sa lekami, na sekami a nia na timalundug kami bu manga Manga apu kami nilan bu, manga wata kami nilan, na lu kami nakakua kanilan. Afatuhlikuna bima fa'alal mubtilun. Na nanduken ka gasiksa kami nu, upama ka aden antu madtalu nu na kagina dumawa kanu, na sakanduken ka sabap man sa pinggalebek u manga nauna sa lekami, natundug ami bu, na sekami na alanganin nu wata kami, na apia ngin den na lu kami bun sa kanilan, na sabap sa kanu entu, na di pakadawa su manusia ka pinasuguan sa rasul. A su rasul antu a sinugu sa lekanin, na ped den su rasul a Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ped den su nauna antu a al-aql a pinambalutu sa lekanin. Isa ped bun intu a rasul a su aql, al-aql. Sinugu. Ikadua a rasul bun menem sa ma'na na su manga al-hawas. Su edsukuan nu manusia. Su lima timan a edsukuan nu manusia na langun antu ba, mana nauna antu a nambitiala tanu, na ped bun ba intu ba a rasul. A salakaw pan kanu rasul antu a mapayag. Mana su lima nengka, su ay nengka, su kapegkananam nengka, su kapegkabaw nengka, na endu su kapegkailay nengka, kapegkaki nengka na nia rasul langun. A pedsaksi ba nin, bagilay ba i nia ba sa kanu ebidinsia sa saben-sabenal a aden su Allah Rabbul Alamin. Manga dalil kaaden nu manga palaw, kaaden nu manga binatang. Na aden antu na spesial kanu manga binatang. Aden antu na maya endaw i naaden sa kanu mantiki, ilmul mantik. Endaw i inaden sa binatang endu taw. Na su Allah Rabbul Alamin, uway, lu ta besen i. Su binatang na yadullu ala wujudillah. Su kinaaden nu Allah kanu binatang na pakatuturu sa aden Allah. Wa ikhtilafi alsinatin nas wa alwanihim. Kinambibidayan na basa na taw a nia. Nadtalu sa Qur'an. Kinambibidayan na palas na pakatuturu sa aden labi a pakagaga. Apia su manga kumpanya, su kumpanya na di makagaga su kumpanya mangaden sa upama nin na milyun a dikena da den mamagidsan lu ba. Kaya taman upama ka mamangaden su kumpanya, upama na kumpanya na lampay. Na mapaliu su kumpanya antu sa sakamilyun a magidsan i kaselan. Dikena satiman bu a upama na ulnuhan, satiman bu a tuangan na satiman bu i umbal nin, dikena maitu. Ka malugi su kumpanya. Uman i satiman a tuangan na milyun i kadakel na pabeli lun. Milyun i pagkadakel. Su Allah na nangaden sekanin sa milyun i kadakel nin, milyun-milyun. Okay, da kena mamagidsan. Dikena mamagidsan sa palas. Kaaden nu manusia tame maganggila. Na pakatuturu i nia, apia ngin den i kinaiseg u develop ni technology, na pakatuturu sa dili magaga ya tidtu-tidtu na aden labi sa kanu langun nu upama nin na gilay tanu, nakadevelop miniseg i kataw nin sia sa dunya. Ugaid langun nu entu a kataw na sia pagunut intu sa kanu inenggay nu Allah kanilan a manga pamikiran. Ngin pan i kadtalu nu Allah Rabbul Alamin, tig u Allah sa Suratul Zariyat, "Wa fi anfusikum afala tubsirun." Nan sa ginawa nu anan, nan sa lawas nu anan i tanda sa aden su Allah Rabbul Alamin. Enduken di nu gailay? Su tamal ku taw. Tamal ku taw na milyun-milyun a taw na di magidsan i tamal kin. Nadtalu sa Qur'an, "Ala an nusawwiya bananah. Bala qadirina ala an nusawwiya bananah." Magaga ku, tig u Allah, i papamagidsanen ku i tamal ku. Uway, enduken ka da papamagidsanan nu Allah? Kagina pakatuturu intu endu aden upama gatun sia sa kanu pila ka milyun i magidsan. Kagina anda ka pidtalu magaga ku. Ugaid na pinambidayan nu Allah Rabbul Alamin. Kagina pakatuturu sa sekanin na kawasan sa kanu lekanin a kapandayan. Dikena upama na bangumbal pan sa mustra, kena bangumbal pan sa upama nin na aduman. Kena bangumbal sekanin sa ngin i bitiala ku antu kagina antu a upama na tuangan. Dikena maya ba sa manga upama ka kuden a nia, na mumbal sa tuangan. Amay ka kasela nin, amay palas nin. Na tembu ba antu di mapakay, upama na zati mambu. Na su Allah, na milyun-milyun bilyun a kaaden nin a bibidaya. Na sabap sa kanu entu, na pakatuturu ba nia sa aden su Allah Rabbul Alamin. Apia nengka, tig u Allah, wa fi anfusikum. Sia kanu ginawa nu i dalil sa aden su Allah. Afala tubsirun. Enduken di nu gailay? Ilay ka i mata nengka. Mata. Tu ba i pidtalu ku antu na manga rasul. Sia kanu naunan antu a ebidensya tanu, dalil sa aden su Allah. Ikadua a dalil na al-hawas al-hissi. Na ilay ka i mata nengka, kinapanday lun. Inaden su mata sa sia na aden 10. Enduken ka da adena su mata sa, upama ka ilay nengka kena dakika benal. Pinu a benal i mibanday endu mataw sa kanu langun nu mataw. Na enduken ka da ibetad dala, di nengka madaway sa maya, na sana mata sia inibetad sa tangila. Saktu den i nan, munasib gaid sa kanu mata i san ba ibetad. Makadait gaid kanu mata i san ba sekanin pustu. Na sia inibetad 10 kagina kailangan nengka sa mailay nengka, kailay nengka kanu makagkapia sa leka, kanu nengka makua, na mailay nengka, kailay nengka menem sa kanu makabinasa sa leka, kanu nengka gadzanggilan magidsan sia sa baba sia 10. Na inibetad sia sa kanu kakal. Kakal, inikuber sia kanu kakal, kagina malemek sekanin, na inibetad sa kanu kakal. Kagina endu sekanin di gabinasa. Na isa bun i nia tanda sa dakik a kinapangaden sa kanu manusia, sobra pan sa upama na scientist atawa engineer a dala sa upama nin. Na ulian antu, na pinutus sekanin sa manipis su mata, a gapakay a pembukatan, gapakay a pebpintuan. U bibpiden ka ka pintuan, u mata ka, na kabukatan. Sa malemu, dikena malegen. Dikena pan penggulan ka pan maya, kena pan pamana, kuanen na lima nengka. Di den kena kailangan i lima nengka pan. Automatic. Sobra sa computer. Entain i pakaaden sa maya ba? Aden ka nakineg tanu a nakapangaden sa nia ba? Dala. Na ulian antu, inalad sa pipilek, pipilek. Inalad sa pipilek sekanin, kagina endu di sekanin, pakadtabang intu sa kanu kalingaw nu mata endu makagkapia kanu buntal nin, endu di sekanin kaludepan, di kaludepan temekaw nu manga makapuling. Ulian antu ka aden pamun ka mapuling, na aden pamun liquid a inidtataman sa lekanin automatically, Ya bu ti aden antu kaludep u gharib, manga puling antu, na automatic sekanin a embuat su entu a liquid ka endu pegkawasa su mata, endu sekanin sabapan na di sekanin pamana kapalian. Na endu ka nakailay sa maya ba a kapanday na scientist. Da pamun scientist a maya ba i kapanday nin. Endu pila sia sa mata nia, upama ka ilen na ugat a pila gatus sia sa mata a nia a manga manut a mapia i kinabanday lun. Pakatutulu i nia langun sa aden su Allah Rabbul Alamin. Sabap sa kanu entu, insya Allah, balumanan tanu bu menem. Importante na sia tanu sa kanu nia ba a bitiala tanu. سبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.